Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, Ma'am Elenita, nagadu gayam dagiti award ni General Renato kabayatan ti kaaddana iti serbisio a kas soldado. Dandani awan payen ti pangikabilantayo kadagiti dadduma nga awards-na. Wen, Tunyang. Talaga ngamin a napudno ni Renato iti serbisio. Ay, malagipko la ngarud idi damomi pay laeng kas agasawa. Tunggal mapasubo idi iti gera, kasta unay ti panagdandanagko. Ngem kaasi ti Apo, kanayon latta a makalasat. Imbag a ta pinalubosandakayo idi dagiti dadakkelyo a makiasawa iti kas kenkuana a soldado, madam. Wen, gapu ta makitada met idi a nasayaat ni Renato, ken napudno ti panagayatna kaniak. Nagasatkayo, madam, gapu ta nasingpet ti asawayo. Uray no kasdi a busy iti trabahona, saannakayo latta a baybay-an a pamiliana. Ita ta nag-retire-akon kas soldado, ania ngata ti mayat nga aramidek, Elenita? Saanakami a nairuam nga adda lattan iti balay. O di agrelax-ka. No kayatmo, mapanta ag-tour idiay Hong Kong. Pambaranta metten a ti mangsarungkar iti anakta. Mabalin met. Nabayag metten a saanko a nakita ti anakta. No apay met ngamin a mas kaykayatna ti agtrabaho iti sabali a pagilian, idinto ta adu met ti oportunidad nga agur-uray kenkuana ditoy Pilipinas. Dayta met ngarud ti kunak kenkuana. Ngem talaga a kayatna ti ag-abroad. Ala, ta awagak inton madamdama, ta ipakaammok kenkuana a mapanta ag-tour iti pagilian nga ayanna. O ania, Judge? Mayatka kadi iti nagsaritaanta? Ibagam laeng no mano ti kayatmo a maibayadko kenka tapno ma-dismiss ti nai-file a kaso kontra kaniak. Pasensiakayon, Gobernador. Ngem diak umanugot iti pagayatanyo. Ken maysa, saanak nga umaw-awat iti bayad. Nangruna no naggapu daytoy iti kinadakes. Ania? Pudno ti nangngegyo. Napigsa ti ebidensia kontra kadakayo, Gobernador. Isu a no siak ti adda iti situasionyo, aklonek ti nagbasolak. Ken maaklonko no aniaman ti pannusa a maipaay kaniak ti pangukoman. Saan! Ha! Saan a mabalin! Diak la ketdi maaklon a mabaludak. Agsaganaka, Judge Custodio. Sigurado a dimo magustuan ti mapasamak kenka. Kasta metten iti pamiliam. Sige, Gobernador. Saanak a mabuteng iti aniaman nga aramidenyo kontra kaniak. No talaga a gasatkon ti matay, aklonek. Ti napateg, awan ti inagrabiadok a tao. Hello, Mama. Nakaawagkayo met? Kumustakan dita Hong Kong, Olga, iha? Nasayaatak latta met, Mama. Dakayo ngay ken ni Papa, kumustakayon? Kastoy, maboring ni Papam. Gapu ta manipud idi nag-retire kas soldado, awan metten ti ub-ubraenna. Isu a nagdesisionkami nga agbakasion dita ayanmo, iha. Sige a, Mama. Nasayaat met ta napanunotyo ken ni Papa ti agpasiar ditoy. Gapu ta kayatkayon a makita. Ibagaminto kenka no kaano ti panag-flight-mi nga umay dita. Iti kasta, makapagsaganaka met, iha. O sige, Mama. Basta awagandak laeng. Iti kasta, masukonkayo idiay airport. Kumustakan, Judge Custodio? Imbag ta napanunotmo ti nagpasiar ditoy balay. Nasayaatak latta met, General Valderrama. Kayatko laeng ti makiinnistoria kenka, sakbay nga agawidak. Excuse me, General. Adtoyen ti impaysaganayo a merienda. Agyamankami, Tonyang. Wen gayam, manglutokayo ti naimas a sidaen, ha? Ta ditoyen a mangrabii ni Judge. Areglado, sir. Sige, mapanak pay ngarud idiay kusina. Sige, ket agyamankami iti merienda. Oh. Ania kadi ti ibagayo, Judge? Kasla adda nadagsen a parikutmo, a? Immay ni Gobernador Simon itay iti opisinak. Kinasaritanak maipapan iti kaso a nai-file kenkuana. Kayatna a mangaramid ti pangukoman iti pamuspusan tapno laeng madismiss ti kasona. Ken ginandatna pay ti mangyawat iti dakkel a gatad. Ngem diak inawat ti kuarta. Oh, anian? Ti ammo ti gobernador ket maaramidna amin babaen ti kuarta. Nasayaat met no saanka nga immannugot iti kayatna. No bilang inaramidmo ti pagayatanna, sigurado nga agtultuloy latta ti anomalia nga ar-aramidenna, bayat nga isu ti gobernador ditoy probinsia. General, nabayagen nga agam-ammota. Ammok no kasano ti kinapudnom iti trabaho idi maysaka pay laeng a soldado. Ken ammok no kasano ti kinatibker ti prinsipiom. Dagiti kas kenka ti kasapulan daytoy a probinsia nga agbalin a lider. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta a naibagam, Judge? Ania ngata no padasem ti tumaray kas gobernador inton sumaruno nga eleksion? Ania? Ngem, Judge, saanak nga interesado iti politika. Padasem laeng. Ania ngay ti ammom no mapagasatanka? Mamatiak iti kabaelam, Renato. Kas iti nakunakon, addaanka iti natibker a prinsipio. Ken mamatiak a kabaelam a sulbaren ti nabayagen a parikut ditoy probinsiatayo, ti maipapan iti korupsion. Nangngegko itay ti saritaanyo ken ni Judge Custodio, Renato. Pangngaasim ta dika koma tumapog iti politika. Ania ngay ti ammom? Amangan no delikado a kalaban ni Gobernador Laksamana. Relax ka laeng, Elenita. Nangngegmo met a mismo ti insungbatko ken ni Judge. Saanak nga interesado iti politika. Naragsakakon iti biagko ita. Ken maysa, diak kayat nga agdandanagka a kanayon. Nasayaat ngarud no kasta ti pangngeddengmo. Diak la ketdi kayat nga adda dakes a mapasamak kenka no bilang. Ala, lipatemon no aniaman ti nangngegmo itay. Iti kasta, saankan nga agpampanunot iti no ania la dita. Oh, ania, Pinggoy? Naawagam kadin dagiti buyottayo? Wen, Gob. Nakasaganadan. Sursurotenda ni Judge Custodio. Nasayaat. No bilang ta agballigi dagiti taotayo a mangpatay ken ni Judge Custodio, ibagam kadakuada nga umayda a dagus ditoy balay tapno maited ti kuarta a bayadda. Ken uray sika, maikkanka met. Gapu ta dakkel ti tulongmo tapno maipatungpal ti kayatko a mapasamak. Ay, agyamanak ngarud no kasta, Gob. Mabalinkonto manen ti mapan ag-happy-happy no bilang addanto manen kuarta. Nagadu ti inaramidko ita nga aldaw. Nairuamak met nga adu ti trabaho. Ngem ita laeng a makariknaak iti bannog. Sapay la koma ta umannugot ni General Valderrama iti insingasingko kenkuana. Uray dagiti dadduma a politiko nga am-ammok, kayatda met laeng a kasarita. Isuna laeng ta kanayonda met ngamin a bisi. Patiek nga adu ti maaramidanna ditoy probinsia. No bilang ta isu ti sumaruno nga agbalin a gobernador. Judge, apay a nagadu ti lugan a mangsursurot kadatayo? Wen nga agpayso. Sir, ti bulletproof-yo! Ambush! Balligi, Pinggoy! Balligi! Kunakto met ngamin kadakayo, Gob. Mapangnamnama dagiti taotayo. Ita ta natayen ni Judge Custodio, awanen ti parikutko. Gapu ta sigurado a ma-delay ti kaso a nai-file kaniak. Ket mabutengto met dagiti dadduma a judge a mangiggem iti kaso. Ta sigurado a dida kayat a mapasamak kadakuada ti kas iti napasamak ken ni Custodio. Apay ngamin a dina kayat nga awaten ti kuarta nga ibaybayadyo kenkuana? Dayta ti naganabna. Kasta ti pagbanagan dagiti amin a mangkalaban kaniak. Awan ti asinoman a makabael kaniak. Gapu ta siak ni Simon Laksamana, ti gobernador iti daytoy a probinsia. General! General! Apay kadi, Tonyang? Ania ti mapaspasamak kenka, ta apay a matartarantaka? Sir, nagbuyakayo kadin iti news? Saan pay. Apay kadi? Ti sangailiyo idi rabii, ni Judge Custodio. Natayen, sir. Ania? Imposible. Wen, sir. Sigun iti news, adda kano nang-ambush kadakuada iti bodyguard-na. Imbag a ta nakalasat ti bodyguard-na. Diosko, ania kadin daytoy a mapaspasamak? Makipagriknakami kadakayo, Attorney Custodio. Agyamanak, General. Nagsakit daytoy a napasamak ken ni Papa. Apay a naituredda a pinagaramidan iti dakes? Awan ti inagrabiadona a tao. Ti kayatna laeng ket makatulong kadagiti tao nga awan basolda. Mailinteg ti bulok a hustisia. Ngem apay a kastoy ti nagbanagan ti biagna? Apay? Uray siak, Attorney. Kasla diak pay la mamati a mapasamak ti kasdiay iti amam. Idi laeng rabii, pinasiarnak idiay balay. Naginnistoriakami pay maipapan kadagiti kaso nga iggemna. Daydiay gayamen ti maudi a panagsaritami. No asinoman dagiti nangpatay ken ni Papa, sapay koma ta madusada. Sapay koma ta maibaludda iti tungpal biag. Agkararagtayo, Attorney. Sapay koma ta maipaayan iti hustisia ti pannakatay ti amam. Itay pay a kasla nauneg ti pampanunotem, Renato. Adda kadi parikutmo? Awan met. Malagipko la ngamin ti naibaga kaniak ni Judge Custodio idi naudi a nagsaritakami. Ti kadi maipapan iti sumaruno nga eleksion? Wen, nagadu ita ti mapaspasamak ditoy probinsia. Graben ti korupsion. Ken adu dagiti agtutubo a nadadael ti biagda gapu iti maiparit nga agas. Kayatko ti makatulong ditoy probinsia. Isuna laeng ta diak ammo no kasanoak a mangrugi. Adun ti naitulongmo ditoy probinsia, Renato. No saan a gapu iti determinasionmo ken dagiti kakaduam, saan koma met a maresolba ti parikut maipapan kadagiti rebelde a grupo. Umdas met siguron dayta a naaramidmo tapno laeng agbalin a naulimek ditoy probinsiatayo. Nasolbar nga agpayso ti parikut ditoy probinsia no maipapan kadagiti rebelde. Ngem adu latta met ti mapaspasamak a krimen. Kas koma iti napasamak ken ni Judge Custodio. Isu a panunotek a naimbag no ania ti maaramidak. Wow! Nagadu a kuarta daytoy, Gobernador. Ayos! Adda manen usarek nga ag-happy-happy. Ta nga iballigi ti planotayo. Palubosankayo nga ag-day off kadagiti kakaduam, Pinggoy. Agbakasionkayo met. Ken mabalinyo nga aramiden amin a kayatyo. Thank you. Agyamankami ta palubosandakami nga agbakasion, Gob. Awagandak laeng no adda emergency. Wen, saanka nga agdanag. Ta adda pay met dagiti dadduma a bodyguards-ko. Agragsaktayo ketdi, gapu ta nagballigitayo a nangpatay ken ni Judge Custodio. Elenita, rummuarak met. Ne, sadino ti papanam? Ta apay a nakapormaka met? Immawag kaniak ti sekretaria ni Governor Laksamana. Kayatnak kano a makasarita. Ha? Ta apay kano? Diak ammo. Basta kunana met a kayatnak kano a makasarita. Mangayabka ngarud iti bodyguard-mo. Amangan ngamin no ania ti aramiden kenka ni Simon. Aniaka kadi, Elenita? Nalipatam sa metten a sigud a soldado toy asawam. Ken ania koma ti gapuna a pagaramidandak iti dakes? Saanak met a makibibiang iti kaso ni Simon. Ken maysa, sigud nga agkaduakami iti serbisio. Isu a mamatiak nga awan madi nga aramidenna kaniak. Inspektor Galvez, nagadu metten ti guardia nga agbambantay dita ruar ti balay. Nagpanayon ngamin ni mamayo iti mangbantay kadakayo ditoy balayyo, attorney. Adda a makna nga amangan no adda mangserrek kadakayo. Ket ania pay ti aramidenda kadakayo? Kasta kadi, awan met ti imbagbagana kaniak nga agpanayon iti guardia ditoy balay. Makumikomkayo ngamin itay. Isu a saannakayon a sininga iti opisinayo. Ammoyo, attorney, malidayanak met iti napasamak ken ni papayo. No saan a gapu kenkuana, saanak koma met a nagbalin a pulis. Kasta ngamin a talaga ni Papa. Tumultulong a talaga kadagiti tao nga awan mabalinda iti biag. Isu nga adu a talaga ti nagliday iti panagpukawna. Umuneg! Naimbag nga orasmo, Gobernador. Kasta met kenka, General. Ala, agtugawka. Thank you. Nakaawatak iti awag manipud iti sekretariam. Kayatnak kano a makasarita. Maipapan kadi iti ania ti pagsaritaanta, Simon? Kayatka a makasarita maipapan iti sumaruno nga eleksion. Kayatko ngamin a sika ti tandemko. Kiddawek koma nga agranka a kas bise-gobernador. Ania? Umanugot ngata ni Renato iti naibaga kenkuana ti gobernador. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatured. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Gobernador Simon ni Judge Custodio maipapan iti kasona. Inikkanna daytoy iti dakkel a gatad, ngem saan nga inawat ti judge. Iti sabali a bangir, kinasarita ni Judge Custodio ni General Valderrama ket nakunana a masapul ti probinsia ti kas kenkuana a sumaruno nga agbalin a gobernador. Kalpasan ti panangsarungkar ni Judge Custodio ken ni Renato, naambush daytoy nga isu metten ti gapuanan ti pannakatayna. Iti maysa nga aldaw, pinaayaban ni Gobernador Simon ni Renato iti opisinana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatured. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Talaga a kayatka a makasarita, General. Maipapan daytoy iti sumaruno nga eleksion. Apay ti maipapan iti eleksion? Tumarayak manen a kas gobernador ditoy probinsia. Ket sika ti kayatko a katandem. Ania? Wen, General. Tumarayka a kas bise-gobernador. Mamatiak a kabaelam. Gapu ta nagkadkaduata ket ngarud iti serbisio idi. O ania? Umannugotka kadi iti singasingko? Pasensiakan, Gob. Ngem saanak nga interesado iti politika. Umdasen kaniak a tumultulongak nga uray awanak iti posision iti gobierno. Oh, no dayta ti pangngeddengmo, awan ngarud ti maaramidak. Ngem adda pay panawenmo nga agpanunot, amigo. Ibagak kenka, ad-adu ti maliksabmo a gatad no addaka iti politika. Alistoka a bumaknang. Isu a nabilang ta agbaliw ti pangngeddengmo. Ibagam laeng tapno ammok no ania ti aramidek. Kasta ti imbaga kadakayo ni Gobernador Simon, General? Wen, attorney. Siak kano ti kayatna a katandem iti sumaruno nga eleksion. Sigun iti istoriayo, nakuna ti gobernador a no bilang ta agtuloykayo a tumapog iti politika, ad-adu ti kuarta a maliksabyo iti gobierno. No kasta ngarud, talaga a pudno dagiti alegasion dagiti kritikona kontra kenkuana. Nalabit a kasta, attorney. Narigat la ngamin ti agsao ket gapu ta awan met ebidensiatayo. Pudno dayta, sir. Ngem sigun iti daydi papa, napigsa kano ti ebidensia kontra iti gobernador. Adda atapna idi nga isu kano ti mangipangpangta iti biagna. Ngem saanna la nga inkaskaso. Dayta met laeng ti nakunana kaniak ti naudi a panagsaritami. Ginandat kano nga ikkan ni Simon iti dakkel a gatad ni papam tapno madismiss laeng ti kasona. Naimbag ta natibker ti prinsipio ni papam. Ket dayta a kinatibker ti prinsipiona, isu metten ti gapuanan ti pupusayna. Ma'am Elenita, nakasaganan ti makan idiay kusina. Umaykayon ta mangantayon. Sige laeng, Tunyang. Umunakayon a mangan. Urayek pay ni Renato. Ania ngata aya ti nagsaritaan da General ken ti gobernador, madam? Ay, diak ammo. Maammoantayonto inton sumangpet. Ammoyo, madam, pudno met ti naibaga daydi Judge Custodio ken ni General. Ti kas kenkuana ti masapul dagiti umili ditoy a probinsia a sumaruno nga agbalin a gobernador. Ay. Sigurado nga ad-adu pay dagiti matulongan ni General no bilang ta isu ti sumaruno nga agbalin a gobernador. Ken amangan no isu pay ti makaresolba kadagiti nagadu a parikut ditoy probinsia. Apay a siririingka pay laeng, Elenita? Rabiin, apay nga inur-uraymo pay laeng ti sasangpetko? Kumusta? Ania ti nagsaritaanyo ken ni Simon? Kinasaritanak maipapan iti eleksion. Kayatna a siak ti agbalin a katandemna. Ania? Ket ania ngay ti insungbatmo kenkuana? Kinunak a saanak nga interesado iti politika. Ngem adda nakadismayaak nga imbagana. No bilang agbalinak kano a politiko, ad-adu kano ti maliksabko a kuarta. Iti dayta pay la nga imbagana kenka, nakadkadlaw a talaga nga adda anomalia ni Simon. Nalabit a pudno amin dagiti alegasion kontra kenkuana. Nagbiit metten ti bakasionmo, Pinggoy. Nagsublika met a dagus. Talaga a dua la nga aldaw ti bakasionko, boss. Ken amangan ngamin no dakkel laat nga iparamidyo kaniak, isu a nagsubliak a dagus. Dayta la unay ti banag a kayatko kenka, Pinggoy. Alertoka. Kanayonka a sumursurot iti amin a pagayatak. Siempre met a, Gob. Diak la ketdi kayat ti mapukawan iti trabaho. Ken uray ania pay ti mapaspasamak, napudnoak iti trabahok kadakayo, Gob. Isu a no bilang adda manen ipaaramidyo, ibagayo laeng ta agtungpalak a dagus. Graben a talaga ti mapaspasamak ditoy probinsia, attorney. Umad-adu dagiti korap nga opisial. Ken uray ti parikut iti droga. Grabe! Adda manen dagiti agtutubo a naaresto. Wen ngarud, Monica. Eleksionto manen, ngem kasla awan nagbaliwan ti probinsiatayo. Kasla awan ti ar-aramiden dagiti opisial. Idi agkamkampania pay laeng ni Gobernador Laksamana kas gobernador, nagadu dagiti platapormana. Nagpipintas, nagmayat. Ngem idi addan iti posision, saanen a natungpal dagiti karina kadagiti umili. Kasla awan ngarud ti proyekto a maar-aramidna manipud nangrugi ti terminona. Pudno dayta. Nakadkadlaw a ti bukodna laeng nga interes ti pampanunotenna. Saan a dagiti umili. Sapay koma ngarud, ta ti sumaruno nga agbalin a gobernador, ket addanto metten ti maaramidanna para ditoy probinsia. Iti kasta, agbalinto metten a nasayaat ti masakbayan dagiti umili. Nangruna dagiti agtutubo. Ania ti kunayo, Gob? Kinasaritayo ni General Valderrama nga agbalin a katandemyo para iti umadanin nga eleksion? Wen, Pinggoy. Ngem saan pay a nakapagdesision maipapan iti dayta a banag. Ngem, apay nga isu ti kayatyo nga agbalin a vice-yo, Gob? Saan kadi a delikado no bilang mangabak kas bise gobernador? Ta apay koma met a delikado? Nabayagen nga aggayyemkami ken ni Renato. Isu a mamatiak a saannakto a pulos a kalabanen. Ken sigurado nga ammonan ti napasamak ken ni Judge Custodio. Isu a mabuteng la ketdi daydiay kaniak. Sapay koma ngarud ta kasta, Gob. Ngem, kasano no saan a kayat ti makitandem kadakayo? Ken adda gayam interesna nga agbalin a gobernador. O, ania ngay ti aramidenyo? Ammom no ania ti sungbat iti dayta a saludsodmo, Pinggoy. Wen, Gob. Maawatakon ti kayatyo a sawen. Hello, Olga. Hello, Mama. Inton kaano ti flight-yo nga umay ditoy Hong Kong? Diak pay ammo, iha. Saankami pay a nagsarita ken ni Papa maipapan iti dayta. Uray saankayon a matuloy, Mama. Siak laengen ti agawid dita Pilipinas. Ken adda good news-ko, Mama. Ha? Ania dayta, iha? Adda kadin kaayan-ayatmo? Maaddaankami kadin ken ni Papam iti apo? Ania? Awan pay nobiok, Mama. Ti good news, ket ditaakon nga agtrabaho. Gapu ta kayatko metten a makadennakayo ken ni Papa. Pudno kadi dayta, iha? Makaduadakan ken ni Papam? Ngem kasanon ti trabahom dita? Nag-resign-akon, Mama. Ken adu met ti mabalin a trabaho dita. Isu nga urayenyo ti panagawidko, ha? Ipakaammoyo dayta ken ni Papa. Sige ngarud, iha. Urayenmi ti panagawidmo. Wen, Renato, agawiden ditoy ti anakta. Dayta ti naibagana kaniak itay nagsaritakami. Ay, nagsayaaten no kasta. Makaduata metten ni Olga. Nabayag a saantayo a nagdedenna. At least, nagdesision nga agawiden ta ditoyen nga agtrabaho. Wen, total, adu met ti oportunidad nga agur-uray kenkuana ditoy. Balligi nga agpayso ti anakta. Asawa laengen ti kurang. Amangan no dina pay met kayat ti makiasawa. Sa bay-anta pay laeng. Ti importante, agin-enjoy iti biagna. Nangngegko iti news ti maipapan iti napasamak ken ni Custodio. Segun iti interview iti anakna nga abogado, aramidenda kano ti amin tapno maikkan iti hustisia ti pannakatay ti amana. Sige lang, aramidenda ti amin a pamuspusan tapno maammoanda no asino ti nangpatay ken ni Custodio. Sigurado nga awanto met laeng ti pagbanagan ti kasona. Gapu ta nakakonsentrate dagiti tao maipapan iti umadanin nga eleksion. Ket kalpasan ti eleksion, sigurado a malipatandanto metten ti napasamak ken ni Custodio. Nabuyak ti pannaka-interview maipapan iti napasamak iti amam, Attorney Randy. Talaga kadi a pursigidokayo a mangilaban iti kaso? Wen, General. Addan ti atapmi ken ni Mama no asino ti akin-utek iti napasamak iti daydi Papa. Ngem dimi pay laeng kayat nga ibaga no asino. Gapu ta awan pay met ti napigsa nga ebidensia nga isu ket ngarud ti nangaramid iti napasamak. Husto laeng, Attorney. Amangan no dakayo pay ti madaksan no bilang ibagayo no asino ti atapyo ket awan met ebidensia. Mamatiak a dumteng ti panawen a maipaayanto met laeng iti hustisia ti pannakatay ni Papam. Ikararagtayo dayta iti Dios. General. Wen gayam. Umadanin ti eleksion. Ania ngay ti planoyo? Ituloyyo kadi ti makitandem ken ni Gobernador Laksamana? Awan pay planok maipapan iti eleksion, Attorney. Kinapudnona, pampanunotek ti naibaga kaniak ti amam sakbay a natay. Adun ti mapaspasamak ditoy probinsia. Nakakaasi dagiti agtutubo a saan a makaad-adal gapu iti kinarigat ti biagda. Dagiti nadadael ti biagda gapu iti nagduduma a bisio. Kayatko ida a tulongan. Ngem diak met ammo no kasano. No siak, ayonak ti naibaga kadakayo daydi Papa. Dagiti kas kadakayo ti kasapulan daytoy a probinsia a makaipaay iti napintas a masakbayan para kadagiti umili. Isu nga agpanunotkayo koma, General. Mama! Papa! Kumustakayon? Kailiwkayo unayen. Uraydakami, iha. Kailiwdaka metten. Maragsakankami unay. Gapu ta kamaudiananna, nagfurgotkan. Ken ditoykan Pilipinas nga agtrabaho. Talaga a nagdesisionak a ditoyen nga agtrabaho, Papa. Gapu ta kayatkayo metten a makadenna ken ni Mama. Adu ti mabalin a trabaho para kenka, iha. Isu a saanka a marigatan nga agsapul iti panggeddam ditoy. O ania, mangantayo kadi sakbay nga agawidtayo? Wenno idiaytayon balay? Idiaytayon balay, Mama. Kailiwko unayen ti panagluto ni Tonyang. Sige ngarud, agawidtayon. Talaga a nagimas ti panaglutlutom, Tunyang. Ay na, agyamanak unay ta magustuanyo latta ti lutok, ma'am. Talaga a kinaimasko ti nagluto. Gapu ta ammok a kailiwyon ti makan ditoy Pilipinas. Wen a, gapu ta sabali met ti makan idiay Hong Kong. Ken maysa, diak met matulad ti naimas a panaglutlutom. Ay, sige, ma'am. Ituloyyo latta ti mangan. Madamdamanton ti trabahom, Tunyang. Agtugawka ketdi, ta danggayandakami a mangan. Kasta gayam ti napasamak ken ni Judge Custodio, Papa? Wen, iha. Sakbay a natay, nagsaritakami pay maipapan iti umadanin nga eleksion. Ammoyo kadi? Damdamagendak dagiti gagayyemko a makaam-ammo kadakayo. Apay kano a saankayo a tumapog iti politika? Sigurado kano nga adda maaramidanyo ditoy probinsia no bilang ta dakayo ti mangabak a kas gobernador. Iha, no bilang kumandidatoak a kas gobernador, suportarannak kadi? Wen a, Papa. Apay ketdin a saan? Mamatiak nga adu ti maaramidanyo a makatulong kadagiti umili. Nangruna ita, ta nagadun ti mapaspasamak. No kinabaelanyo idi maysakayo pay laeng a soldado, posible met nga adu ti maaramidanyo no bilang ta mangabakkayon iti sumaruno nga eleksion. Saan a mabalin, Renato. No suportarannaka ti anakta iti kandidaturam, saan kaniak. Ammom met a delikado. Kasanon no sika ti sumaruno a mapukaw kadakami? Ay, diak la ketdi kabaelan no mapasamak dayta. Ngem, Elenita, kayatko ti makatulong kadagiti umili. Kas makitam met, nagadun ti mapaspasamak ita. Ania ti ammotayo? Amangan no siak ti makasolbar kadagiti nagadu a parikut ditoy probinsia. Dayta ngamin ti rigatna kenka. Agtalekka la unay iti kabaelam. Sige, ituloymo ti planom. Ngem dimo namnamaen a suportaranka. Diak la ketdi kayat a mairamraman iti parikutmo no bilang ta agballigika iti kandidaturam. Matuloy ngata ti plano ni Renato a tumapog iti politika. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Simon ni Renato maipapan iti umadanin nga eleksion. Nakuna ti gobernador a kayatna a makatandem ni Renato para iti sumaruno nga eleksion. Ngem nakuna met ni Renato nga awan ti planona a tumapog iti politika. Dagus ngarud nga impakaammo ni Renato ken ni Attorney Randy ti nagsaritaanda ken ni Simon. Ket nakuna ti abogado a ti kas ken ni Renato ti masapul dagiti umili nga agbalin a sumaruno a gobernador ti probinsia. Iti sabali a bangir, naragsakan da Renato ken Elenita a nangsukon ken ni Olga nga anakda idiay airport. Iti panagsarsarita dagiti agama, nakuna ni Olga a nakasagana daytoy a mangsuporta iti amana no bilang daytoy ket tumapog iti politika. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No ti anakta ket suportarannaka iti planom, siak saan. Ammom met no kasano kadelikado ti politika ditoy lugartayo, Renato. Kasanon no mapasamak met kenka ti kas iti napasamak ken ni Judge Custodio? Oh, diak la ketdi kayat a mapukawka kadakami. Apay ngamin a dayta ti adda iti panunotmo, Elenita? Diak met itulok nga adda mapasamak kaniak no bilang. Kayatko ti makatulong ditoy probinsia. Ania ti ammom? Amangan no siak ti makasolbar kadagiti nagadu a parikut ditoy probinsia. Dayta ngamin ti rigatna kenka. Agtalekka la unay iti kabaelam. Ngem sige. No dayta ti planom, makaammoka. Diak la ketdi kayat ti mairaman iti parikutmo no bilang. Isu a dimo namnamaen ti suportak kenka, Renato. Ngem, Elenita. Makaammokan. Ulit-ulitek ti imbagak kenka. No bilang ta agkandidatoka kas gobernador, saanka a suportaran. Ditakan. Pinanawannakon. Unay la ketdin, Elenita. Advance la unay ti panagpampanunotna. Sadino ti napanan ni Mama, Tonyang? Nagdardaras met a pimmanaw. Ay, diak man ammo, ma'am. Amangan no adda napateg a napananna. Ngem, nangngegko met itay a kasla agrikrikiarda ken ni Papayo. Ania? Ta apay? Ania ti nagrikiaranda? Maipapan iti eleksion. Saan ngamin a kayat ni Mamayo ti panagkandidato ni Papayo. Ken kunana pay a dina kano kayat ti mairamraman no bilang ta maaddaan iti parikut ni Papayo bilang agballigi a kas gobernador. Ay, anian ni Mama. Saan a bale. Kasaritakto apaman a sumangpet ditoy balay. Gob, kitaenyo ti news ditoy social media, oh. Daytoy man. Nan, kitaek man. Ah. Maysa a gayyem ni Renato. Al-allukoyenna daytoy a kumandidato kas gobernador para iti eleksion? Wen, Gob. Ket sigun kadagiti dadduma nga umili, nakapagdesision kanon ni General Valderrama. Talaga kano nga ag-run kas gobernador. Ania? Saan a mabalin daytoy. Ti awanan bain a Renato. Kunana idi kaniak nga awan ti planona a tumapog iti politika. Anta gayam, dina laeng kayat ti makitandem kaniak. Gapu ta kayatna ti agbalin a sumaruno a gobernador. Oh, diak la ketdi itulok a kas ken ni Renato Valderrama ti makaawak kaniak. Kasano nga ita, Gob? Ania ti planoyo? Aramidentay kadin ti kas iti inaramidtayo ken ni Judge Custodio, kabayatan a saan pay a nangrugi ti panagkakampania? Saan. Gapu ta amangan no siak ti pagsuspetsaan dagiti tao no aramidentayo dayta. Mangpanunotak iti sabali a pamuspusan tapno saan nga ituloy ni Renato ti kandidaturana. Ditoyak pay laeng parke nga agaliwaksay. Diak pay la kayat ti agawid idiay balay. Saan a panagimbubukod. Ngem talaga a diak kayat a tumapog ni Renato iti politika. Gapu ta sigurado a delikado ti biagna no bilang. Mabalinna met latta ti tumulong no kasdiay nga adda agkasapulan. Saanen a nasken nga agbalin pay a politiko. Ha? Adda makitak iti saan unay nga adayo. Maysa a baket ken adda kaduana nga ubing. Magmagnada iti kalsada nga uray nakapudpudot ti panawen. Ken, oh, madlaw iti ubing a kasla agkakapsut ken marigatan a magna. Ti nasayaat, surotek ida. Nakakaasida met. Lola, nabannogakon a magmagna. Ken mariknakon ti bisinko. Mabalin kadi a mangantayo pay? Ay na, apok. Pasensiakan. Awan ngamin kuartak ditoy. Naigatangta ngamin iti agasmo itay ti kakaisuna a kuartak. Ay, ikarigatanta laengen ti magna. Saan a bale, ta apaman a makasangpettanto idiay kalkalapawta, manglingtaakto iti kamote. Ina, ina, mabiit laeng. Ha? Lola, adda umasideg kadatayo. Ay, wen ngarud, apok. Ay, apay kadi, madam? Ania ti masapulyo kadakami? Sadino ti papananyo? Apay a magmagnakayo ket nagpudot ti panawen? Agawidkamin, madam. Awan ngamin kuartami a pagpletemi. Sadino ti pagawidanyo? Ay, iti pay barrio, madam. Nangankayo kadin? No kayatyo, sumurotkayo idiay balay. Iti kasta, makapangankayo. Ken madlaw a masakit ti apokoyo, ina. Ay. Kasapulanna ti mangan. Iti kasta, makatumar a dagus iti agas. Adda met kadua ni Mama a nagawid ditoy, Papa. Maysa a baket ken ubing. Ken madlaw a masakit ti ubing. Wen ngarud, iha. Ken nangisagana pay iti agkakaimas a makan. Sadino ngata ti nakakitaanna kadakuada? Amangan met no iti napananna. Mabiit laeng a asidegak ida. Kitaek no ania ti maitulongko. Sige laeng, Balong. Mangankayo latta ken ni apongmo. Dikay agbabain. Agyamankami unay iti tulongyo, madam. Nagsayaatkayo gapu ta pinaunegnakami ken ni Lola ditoy balayyo. Elidita, asino dagiti kakaduam? Nakitak ida iti asideg ti parke, Renato. Naasianak kadakuada gapu ta saanda pay a pulos a nangnangan. Ina? Sadino a lugar ti pagnanaedanyo? Ay, iti Barrio Kalinawan pay ti ayanmi, sir. Adayo pay daydiay a barrio ditoy. Kalpasan ti pannanganyo, aginanakayo. Ket apaman a makainanakayo, itulodkayo iti barrio a pagnanaedanyo. Adtoyen ti arak nga impagatangyo, Gob. Sige, agtugawka, ta danggayannak nga aginom. Areglado, Gob. Arak daytoyen, kunam man. Siakon ti mangkarga iti basoyo. Saanak pay la nga rummuar ita ditoy balay. Ta agpanunotak. Ti kadi maipapan iti eleksion, no apay a kasla problemadokayo, Gob? Wen, nasken a makasaritak a naimbag ni Renato no ania talaga ti planona. Diak la ketdi itulok nga isu ti makagapu a mapukawko ti posisionko a kas gobernador. Kasta gayam ti napasamak iti apokoyo, ina. Wen, sir. Awan ngamin doktor a mapmapan iti ayanmi. Ken uray no kayatko a pagadalen ti apokok, marigatankami met, gapu ta adayo met ngarud ti pagadalan. Dakayo kadi laeng ti kadua ni Balong? Sadino ti ayan dagiti dadakkelna? Ulilan a demmang ti apokok, sir. Nasapa a natay dagiti dadakkelna gapu iti sakit. Diak ngaminen kabaelan ti aglako, gapu ta mariknak metten ti panagkapsutko. Ken kanayon met nga agsaksakit toy apokok. Itulodkayo iti pagnanaedanyo, ina. Iti kasta, saankayon nga aggastos. Ngem sakbayna, gumatangtayo pay ti abastoyo. Iti kasta, saankayon nga agrigat a sumang-at ditoy sentro. Ay na, agyamankami unay, sir. Nagsayaatkayo unay iti asawayo. Attorney, adtoyen dagiti papeles a kasapulanyo. Kompleto amin dagita. Dagita dagiti papeles a nakalapmi a posible nga agbalin nga ebidensia para iti imbestigasion iti pannakatay daydi papayo. Agyamanak unay iti adu a tulongmo, Monica. Mamatiak nga iti kabiitan a panawen, masulbaran ti kaso daydi Papa. Ken maikkan metten iti hustisia ti pannakatayna. Awan aniamanna, attorney. Aramidenmi ti amin a kabaelanmi tapno maikkan iti hustisia ti pannakatay ni Judge. Wen gayam, immawag kaniak itay ti bodyguard daydi Papa. Kinunana a nakasagana kano nga agtestigo maipapan iti pannakaambusda. Nasayaat no kasta, attorney. Imbag ta nakalasat ti bodyguard-na. Maysa pay daydiay a makatulong para iti imbestigasion. Naituloden ni Papa dagiti sangailiyo, Mama. Imbag ta nakitayo ida idiay asideg ti parke. Wen ngarud, iha. Maasianak ngamin unay kadakuada, isu a tinulongak. Apay ngarud a kasla saankayo a naragsak ta adda natulonganyo? Ay, makonsensiaak la ngamin kadagiti imbagbagak ken ni Papam, iha. Diak ammo no kasano a kasaritak apaman a sumangpet. Nagsaritakayo met itayen, saan kadi? Idi adda pay laeng dagiti dua a sangaili? Wen, ngem sabali latta inton duduakami. Makitak ket saan met a nasakit ti nakem ni Papa kadakayo. Maawatannakayo. Gapu ta madandanagankayo laeng met kenkuana. Isu a padasenyo a kasarita, apaman a sumangpet, Mama. Nasayaat met ta addakan, Renato. Mabalin kadi nga agsaritata? Wen a, ania kadi ti ibagam? No bilang ta planom ti kumandidato para iti sumaruno nga eleksion, suportaranka. Ha? Ne. Kellaat sa ti panagbaliw ti kapanunotam, a, Elenita. Apay ngay? Gapu ta ammok a kasapulandaka dagiti umili, Renato. Idi nakitak dagiti aglola idiay parke, naasianak kadakuada. Nakitak met no kasano ti rigatda iti biag. Ken kas kuna tay baket itay, awan ti doktor a mapmapan idiay barioda. Isu nga adu dagiti agsaksakit. Mamatiak a kabaelam a solusionan dagita a parikut, no bilang ta sika ti agbalin nga ama ditoy probinsia. General, umadanin ti panag-file iti Certificate of Candidacy para iti eleksion. Ania ngay ti planoyo? Ammom, attorney, iti kanayon a panagbuyak iti news maipapan iti probinsiatayo, makitak nga adu a talaga ti problema. Pudno dayta, sir. Nagadu a talaga ti parikut ditoy probinsia. Kas koma kadagiti proyekto a saan pay a nalpas. Dagiti public school, public hospital, ken dadduma pay. Ket gapu kadagiti a problema, naallukoy ti riknak a tumapog iti politika. Gapu ta kayatko ti makatulong kadagiti umili. No kasta, tumaraykayo kas gobernador ditoy probinsia, sir? Wen, attorney. Ket sapay koma ta agballigiak. Suportarandakayo iti dayta a planoyo, sir. Ket good luck kadakayo iti panagkampanyayo. Nagadu ti tao dita ruar ti balay, Mama. Ken kasta met nga adda dagiti reporter. Adda press conference ngamin ni Papa para iti panag-file-na iti Certificate of Candidacy. Wen ngarud, Olga, iha. Filing of candidacy pay laeng, ngem nagadun ti supporters ni Papam. Dandani awan payen ti pagyananda idiay ruar gapu iti kaaduda. Mamatida ngamin iti kabaelan ni Papa. Ammoda nga adu ti matulonganna no bilang ta mangabak a kas gobernador. Diak latta maliklikan ti agbuteng para iti seguridad ni Papam. Kalabanenna ni Simon a gayyemna iti kinagobernador. Amangan no ania ti aramidenna ken ni Papam no bilang ta maabak. Adda met dagiti mangbantay ken ni Papa. Isu nga awan ngarud ti pagbutngantayo. Ken maysa, ammo ni Papa ti ar-aramidenna. Gapu ta sigud ket ngarud a soldado. Saan a mabalin daytoy. Saan! Oh, ayup daydiay a Renato. Isu met la gayam a dina kayat ti tumaray kas bise-gobernador. Gapu ta planonak gayam a kalabanen. Ayupka, Renato! Ayupka! Oh. Ania kadi ti mapaspasamak? Binuongyo met dagiti kagawan iti lamisaan. Isaganam ti lugan, Pinggoy. Mapantayo iti ayan ni Renato. Ayabam metten dagiti bodyguard ko. Agawaam! Wen, Gob. Mabiit laeng. Isaganak ti lugan nga aramatentayo. Agyamanak unay iti panangsuportayo kaniak, kakabsat. Kiddawek kadakayo nga ikararagyo koma ti balligik para iti umadanin nga eleksion. Kasta met nga ikararagyo ti seguridadko ken ti pamiliak. General! Ikararagmi man ti panagballigiyo. Adda lugan a simmagbag. Ha? Ti gobernador. Ania ti mapasamak iti ipapan ni Gobernador Simon iti balay da Renato? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagrikiar da Elenita ken Renato maipapan iti umadanin nga eleksion. Nakuna ni Elenita a dinanto pulos suportaran ti asawana no bilang ta ituloyna ti planona a tumapog iti politika. Nadanon ngarud ti aldaw a panagpa-file iti kandidatura para iti eleksion. Naammoan ni Gobernador Simon ti panag-file ni Renato iti kandidaturana para iti kinagobernador. Nakapungtot ngarud ni Gobernador Simon ket dagus a napan iti balay da Renato. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, adda lugan a simmangpet! Sino nga dagita? Sino nga dagita? Ay, ti gobernador! Adda ni gobernador! Adda ni Simon. Ania ngata ti aramidenna ditoy? Naimbag nga orasyo amin, patpatgek, unay nga umili. Naimbag nga orasyo, Gobernador. Naimbag nga orasmo, Gobernador. Ania kadi ti maipaayko? General, mabalinta kadi ti agsarita? Diay koma awan sabali a makangngeg iti pagsaritaanta. Wen a, dayta la gayam. Mapanta ngarud biit iti opisinak. Iti kasta, mapagsaritaanta no aniaman ti kayatmo nga ibaga. Ma'am Olga, itaykayo pay a makumikom nga aglutluto ditoy kusina. Aginanakayo ketdin. Dakamin ti makaammo kadagiti mailuto a makan para kadagiti bisita. Bay-annak laeng, Tonyang. Saanak met a nabannog. Ken maysa, awan met sabali nga ar-aramidek. Isu nga okay laeng no tumulongak kadakayo. Ay, madam, nakitak met ni Gobernador. Kasta metten dagiti bodyguard-na. Immunegda met iti opisina ni papayo. Kalpasan a nai-serve mi dagiti merienda idiay ruar. Amangan no adda met napateg a pagsaritaanda. Ngem, madam, sabali ti nadlawko ken ni Gobernador. Ania ti nadlawmo? Ay, basta, sabali. Ay, ala ketdin. Ituloykon ti trabtrabahuak. Rugiak manen ti makitsismis kadakayo, ma'am. Ah? Ita ta addatan iti opisinak. Ania ti napateg nga ibagam, Simon? Malagipko la ngamin ti naibagam kaniak idi. Kinunam nga awan ti interesmo a tumapog iti politika. Ngem apay itan, Dakkel la ta nagbaliw metten ti pangngeddengmo, Renato. Nagbaliw ti pangngeddengko gapu ta nakitak ti nagdakkel a problema ditoy probinsiatayo. Kas koma iti korupsion, ti kinarigat ti panagbiag dagiti adda iti nasulinek a lugar, ken dagiti nagadu a proyekto a saanen a nalpas. Iti dayta a panagsasaom, kasla ibagbagam nga awan ti naaramidak ditoy probinsia kas gobernador? Awan kasta nga imbagak, Gob. Ngem pasensiakan no napasagidanka iti naibagak. Isu met la gayam a dimo kayat ti makitandem kaniak. Ta gayam, planonak a kalabanen iti politika. Kasla saanta nga aggayyem, Heneral. Kasla saanta a nagkadua iti serbisio. Ngem sige laeng, Renato. Ituloymo ti kandidaturam. Ken no bilang ta agballigika, amangan no dikanto agbayag iti posisionmo kas gobernador. Rimmuaran ni Gobernador Simon iti opisina ni Papa. Ania ngata ti nagsaritaanda? Ma'am Olga? Ne, dakayo met gayam, Attorney Custodio. Nagmeriendakayo kadin? Adu ti makan a nakasagana. Wen, nalpasen. Nalpas kadin a nagsarita da General ken Gobernador? Wen, Attorney. Nakitak ngamin a rimmuaren ni Gobernador iti opisina ni Papa. Uray saandakon nga awagan iti attorney. Gapu ta addatayo met ditoy balayyo. Mabalin kadi ti makigayyem kenka? Mabalin a. Apay ketdin a saan? No kasta ngarud, saannak metten nga awagan iti madam. Olga, kunam laengen kaniak, Randy. Panagkunayo ngata, agbuteng ni General Valderrama iti imbagayo kenkuana, Gob? Saan. Kabisadok ti ugali ni Renato. Ammok no kasano ti kinaturedna. Gapu ta nairuam la ket ngarud iti giyera, idi addakami pay laeng iti serbisio. Kasano ngarud itan? Ania ti planoyo no bilang ta mangabak kas gobernador? Patayek. Ha? Pudno ti nangngegmo, Pinggoy. Saan laeng nga isu ti gudasek. Iramanko ti pamiliana. Diak la ketdi itulok nga agballigi ti administrasionna kas gobernador ditoy probinsia. Diak la ketdi itulok nga adda ti nalalaing ngem siak. Ti kayatko, siak laeng ti dayawen dagiti umili iti daytoy a probinsia. Adtoyen dagiti masapsapul para iti panagkampaniam, Renato. Kasta metten dagiti souvenirs a maited kadagiti umili. Nakasaganakayo kadin nga agi-speech iti sangoanan dagiti tao, Papa? Makitak ngamin ket kasla agnernerbios-kayo. Wen, iha. Nakasaganaakon. Naisaganak metten ti platapormak. Ngem diak latta maliklikan ti agtimbayo para iti panagi-speech-ko. Gapu ta saanak met a nairuam nga agsao iti sangoanan dagiti tao. Kabaelam dayta, Renato. Mabalin kadi a sumurotak kenka iti panagkampania? Mabalin. Saan a parikut dayta, Elenita. Uray siak, Papa. Sumurotak met kadakayo iti panagkampaniayo. Talaga met nga adu dagiti supporters ni General Valderrama. Nagadu ti tao idiay lugar a napananna para iti panagkampaniana. Kasla makitkitakon nga isu ti mangabak inton eleksion. Adu ngamin ti makaammo iti kababalin ni General, ti kinaturedna, ken ti kinaaddaan prinsipiona. Dayta ti nagayatan dagiti tao kenkuana. Ania ngata nga agpayso ti nagsaritaanda ken ni Gobernador Simon idi napan idiay balayda? Dayta ti ditay ammo. Saanko pay ngamin a nadamag ni General maipapan iti panagsaritada ken ni Governor. Sapay koma ngarud Ta naannayasto ti aldaw ti eleksion. Sapay koma, ta awan ti ma-ambush kadagiti kandidato. Mama, kitaenyo ni Papa. Nakaan-anos a makipulpulapol kadagiti tao. Wen ngarud, iha. Ket madlaw a nakaragragsakda a makakitkita ken ni Papam. Kasla saan a mabambannog ni Papa. Itay pay bigat a makumikom iti panagkampanyana. Talaga a kasta, iha. Talaga ngamin a desidido ni Papam para iti eleksion. Gapu iti tarigagayna a makatulong kadagiti umili. Kakabsat, agyamanak unay iti panangsuportayo kaniak. No bilang ta mapagasatanak nga agbalin a gobernador ditoy probinsia, adu dagiti proyekto a kayatko a maaramid. Ket mamatiak a dagitoy a proyekto ket makatulong para iti pagsayaatan ti entero a probinsia. Mangipaayak iti scholarship para kadagiti saanda nakabaelan ti agadal gapu iti kinarigat ti biag. Kasta met a mangnayontayo kadagiti public schools ken ospital kadagiti masakupan ti probinsia. Ta no bilang adda emergency, mabalinda ti mapan iti ospital, ket maikkanda iti libre nga agas ken dadduma pay a kasapulanda. Agyamanak manen iti suportayo kaniak, kakabsat. Agyamankami unay iti suporta nga ipakpakitayo iti amak, kakabsat. Kas anak ti gobernador, no bilang ta mapagasatan ti amak, aramidek met ti amin a kabaelak tapno makatulong kadakayo. Inggoy, naaramidmo kadin ti ipapaaramidko? Wen, Gob. Kagapgapuk idiay balay da General Valderrama. Nasayaat ngarud no kasta. Kitaek man no ania ti aramiden daydiay a Renato. Ket saandaka kadi a nailasin? Saan, Gob. Gapu ta pimmanawak a dagus. Gob. Nangtedkayo iti kuarta kadagiti umili. Ngem kasano no saandakayo nga ibutos? Imposible dayta, Pinggoy. Rupat kuarta dagiti tao ditoy probinsia. Isu a masiguradok a siakto ti ibutosda inton eleksion. O sino ti nangted iti dayta a regalo, Tonyang? Diak nailasin, sir. Gapu ta nagdardaras met a pimmanaw. Basta kunana met a para kano kadakayo dayta a regalo. Ala, lukatamon ti box tapno makitatayo no ania ti linaonna, Renato. Sige. Oh. Talaga met nga adu ti supporters-yo, a, Papa. Ania ngata ti linaonna? Oh, bomba! Rummuarkayo ditoy balay! Diyos ko! Darsenyo! Oh my God, Mama! Rummuartayon! O ania, Teniente Galvez? Na-deactivate kadin ti bomba? Awan ti nasken a pagdanaganyo, General. Gapu ta peke ti bomba nga inregaloda kadakayo. Kayatdakayo laeng a butbutngen. Asino ngata nga agpayso ti akinnakam iti daytoy, Papa? Ditay ammo, iha. Gapu ta saan ket ngarud a nailasin ti tao nga immay itay ditoy balay. Panagkunak, General, ket kasapulanyo ti adu a security guard ditoy balayyo. Narigatan. Amangan no ania pay ti dakes a mapasamak kadakayo. Ayunak ti imbaga ni Attorney Randy, Renato. Kasapulantayon ti kanayonan a security ditoy balay. Adda umaw-awag iti telepono. Siakon ti mangsungbat. Hello? O, sino daytoy? General Valderrama, naawatmo kadin ti sagut ti amok kenka? Damagko ket nagpanayonka iti security dita balaymo. No asinoka man, ibagam iti amom a saanak a mamuteng kenkuana. No talaga a natured, Ibagam kenkuana ta agsangokami. Saan a dayta mangbutbuteng ti ar-aramidenna. Siguradoka kadi ti dayta nga ibagbagam, General? Amangan no saankan nga agbayag ditoy lubong, no bilang ta sangoennaka ti amok. Maysaak a sigud a soldado. Nairuamak iti gubat. Ket no bilang ta ti amom ti pakaigapuan ti ipapatayko, saanak a mabuteng, gapu ta awan dakes nga aramidko. Dayta ti ibagam kenkuana. Nagadun ti security iti aglawlaw ti balayyo, Madam Elenita. Ay, grabe metten daydiay a napasamak. Talaga gayam a delikado ti politika. Saan pay a nangab-abak ni Sir, ngem addan pangta ti biagna. Ken uray dakayo, mairamraman. Dayta la unay ti kabutengko, Tonyang, ti maaddaan iti kabusor ni Renato. Diak la ipadpadlaw kenkuana ti pudno a riknak. Mama, saan koma a kasta ti reaksionyo. Ikararagtayo ketdi ni Papa. Ken kasta metten ti safety ti pamiliatayo. No ipakitatayo ken ni Papa ti kastoy a reaksiontayo, amangan no maupay. Datayo koma ti agbalin a pigsa ni Papa. Ita a kasapulanna ti tulong ken kararagtayo, Mama. Pudno dayta, Madam. Kumararagtayo iti Dios. Adtoy ti gatasmo, Renato. Iti kasta, makaturogka. Agyamanak, Elenita. Inton bigaten ti eleksion, dayta kadi ti makagapu no apay a saanka a makaturog? Wen, no bilang ta mapagasatanak, sapay koma ta dinto agbaliw ti panagayatmo kaniak, Elenita. Gapu ta sigurado a makumikomakton iti trabahok kas ama iti probinsia. Ania ti agur-uray a gasat ni Renato? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan ni Gobernador Simon iti balay ni Renato, ket kinasaritana daytoy. Nakaungat ti gobernador gapu iti panangkalaban ni Renato kenkuana iti politika. Imbaon ngarud ni Gobernador ni Pingoy a taona tapno mangted iti regalo ken ni Renato. Napabutngan ngarud da Olga ken Elenita iti naawatda a sagut ni Renato gapu ta bomba gayam ti linaon ti nasao a regalo. Sakbay ti kaaldawan ti eleksion, saan a makaturog ni Renato. Kinasarita ngarud daytoy ni Elenita. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatured. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adtoy ti gatasmo, Renato. Inumem, iti kasta, makaturogka. Agyamanak, Elenita. Inton bigaten ti eleksion, dayta kadi ti makagapu no apay a saanka a makaturog? Wen, no bilang ta mapagasatanak, sapay koma ta dinto agbaliw ti panagayatmo kaniak. Gapu ta sigurado a makumikomakton iti trabahok kas ama iti probinsia. Idi imbagam ti planom a tumaray kas gobernador, naisaganakon dayta a banag. Aklonek, talaga a diak kayat ti planom a tumapog iti politika. Ngem idi nakitak no kasano ti rigat dagiti kakailiantayo, naamirisko a ti kas kenka ti kasapulan daytoy a probinsia. Agyamanak kadakayo ken ni Olga iti suportayo kaniak. Saan a nalaka ti biag ti maysa a politiko. Gapu ta iti aniaman nga oras, adda dagiti maseknan nga agkasapulan kaniak. Ngem dakayo ken ni Olga ti inspirasionko tapno maipatungpalko ti kalikagumko para iti pagsayaatan ti entero a probinsia. Mama, partial and unofficial result pay laeng ti resulta a maipadpadamag iti radio. Ngem talaga a dakkel ti lamang ni Papa iti bilang ti botos. Ngem iti kalabanna. Wen ngarud, iha. Ngem ditay pay agsigsigurado, gapu ta saan pay met a nalpas ti counting. Saan ngata a ni Gobernador Simon ti nangisagut ken ni Papa iti bomba, Mama? Adda atapko nga isu ti akin-aramid iti dayta, iha. Gapu ta duada laeng met ken ni Papam nga agkalaban iti posision iti kinagobernador. Ngem narigat ti agsasao lattan. No bilang ta mangabak ni Papa iti kinagobernador, sapay koma ngarud ta awan dakes nga aramiden ni Gobernador Simon kenkuana. Sapay koma ta maaklonna a sipupuso ti pannakaabakna. Congratulations, General. Nagballigikayo. Dakayon ti kabarbaro a gobernador. Agyamanak, attorney. Agyamanak unay iti suportayo kaniak. Ita ta dakayon ti gobernador, maksayan met siguron ti korupsion ditoy probinsia. Saan la a dayta. Maituloyyo payen dagiti proyekto a saan a nalpas ti sigud nga administrasion. Talaga a dayta ti planok, attorney. Kayatko nga ituloy dagiti saan a nalpas a proyekto ditoy probinsia. Ken adu pay dagiti kayatko a maaramid a pagsayaatan dagiti umili. Ket no bilang ta kasapulanyo ti tulong, umasidegkayo laeng kaniak, sir. Nakasaganaak a mangtulong kadakayo iti aniaman nga oras. Congratulations kadakayo, Governor Renato Valderrama. You are now the official governor of the province. I'm so proud of you, Papa. Thank you, Olga, anak. Sapay koma ta agtultuloy latta ti suportayo kaniak, dakayo ken ni Mamam. Namnamaem dayta, Renato. Addakami laeng ditoy ken ni Olga para kenka. Malagipko la ngarud idi ubingak. Tunggal maidestino idi ni Papa iti adayo a lugar, kanayon nga agsangitak. Dandani diak pay idi kayat a palubosan a pumanaw. No sika ket agsangsangitka idi, ni met Mamam, kasta unay ti danagna. Saanak pay la a nakapampanaw ket kailiwnakon. Kasta ti panagayat ni Mama kadakayo, Papa. Tay kunana ngarud kaniak, dakayo kano ti greatest love na. Ayup daydiay a Renato. Isu ketdin ti nangabak iti kinagobernador. Inatiwnak ti awanan bain. Awanen, Gob. Saanen a dakayo ti gobernador. Sumardengka, Pinggoy! Ha? Kayatmo kadi ta sika ti pangipapasak iti pungtotko? Ha? Kayatmo? Gob, patulongyo metten kaniak ti paltogyo. Pangaasiyo. Saan a siak ti pangipapasanyo iti pungtotyo ken ni General Valderrama. Luklukkuenkayo laeng, Gob. No dimo kayat a sika ti pangipapasak iti pungtotko, sardengannak ngarud a katkatawaan. Ala, dumngegka a naimbag. Gapu ta adda ipaaramidko. Ket no bilang ta agballigika, gunggonaanka iti dakkel a gatad. Sir Renato, adtoyen ti balonyo a mapan idiay Kapitolyo. Ay, nagadu metten dayta ipabalonmo kaniak, Tonyang. Saanko a maimus dayta, a. Sigurado ngamin a mabisinankayo, sir. Gapu ta sigurado nga adu ti meetingyo. Duakami ken ni Tonyang a nangisagana iti balonyo, Papa. No bilang ta saanyo a maibus, o di ipadawatyo kadagiti bodyguardsyo ti dadduma. Ala man laengen. Mapanak ngaruden idiay Kapitolyo. Ket agyamanak iti insaganayo a balonko, ha? Olga, no bilang ta rummuarkayo ken ni Mamam, mangikuyogkayo iti bodyguardyo. Ditay ammo no ania ti sumaruno a mapasamak. Ta amangan no palpaliiwennatayo dagiti tao a mangipangpangta kaniak. Okay, Papa. Tungpalenmi ti bilinyo. Agyamanak unay, gapu ta siak ti napiliyo nga agbalin a Chief of Staff-yo, General Valderrama. Este, Governor, kunak koma. Mamaatiak iti kabaelam, Attorney Randy. Siguro, no adda la ditoy ni Papam, nalabit, nakaragragsak koma met ita. Gapu ta natungpal ti imbagana kaniak a padasek ti tumapog iti politika. Wen ngarud, sir. Nangruna pay, ket siak ti napiliyo nga agbalin a Chief of Staff-yo. Nalabit a kanayonnak a bilinen daydiay nga agbalinak a nasayaat kadagiti trabahok. Nagadu dagiti papeles a nabati ditoy sigud a lamisaan ni Simon. Saanda a napirpirmaan, ket dakkel a tulong dagitoy para iti pagsayaatan ti umili. Oh, dakkel ti budget a pondo para iti entero a probinsia. Ngem, apay a kasla awan ti nagbanagan ti amin? Kurang dagiti pasilidad para iti public schools. Kasta metten kadagiti ospital a pampubliko. Kayat a sawen dayta, dakkel a kuarta ti naliksab ti sigud nga administrasion. Oh, kasano daytoy, attorney? Ania ti aramidentayo? Mabalinyo ti agpamiting kadagiti opisiales. Iti kasta, masungbatan amin a saludsodyo, Gob. Pinggoy, awatem daytoy a gatad. Umuna pay laeng a bayadko dayta kenka. Ket no bilang ta agballigika a mangpatay ken Renato, dakdakkelto manen a gatad ti itedko. Agyamanak unay, Gob. Siguradoak kadakayo a mapatayko ni Gobernador Valderrama. Aganadka laeng, gapu ta sigurado nga adu ti nakabantay idiay Kapitolyo. No problem, boss. Siak ti makaammo iti amin. Ipasiguradok kadakayo a mission accomplished ti trabahok. Sige ngarud, mapankan idiay Kapitolyo. Ket paliiwem ti amin a garaw ni Renato. Ket no mabalin, surotem iti sadinoman a papananna. Dandanin sumipnget, ngem saan pay a simmangpet ni Papam, Olga. Nalabit nga adu ti trabahona idiay Kapitolyo. Isu a saan pay laeng a makaawid, Mama. Ay, sipud nagbalin a gobernador ni Papam, dandani saantan a makadkadua ditoy balay. Saan payen a makasursurot no kasdiay nga adda papananta. Talaga a kasta, Mama. Gapu ta saan laeng a datayo ti pamilia ni Papa itan, no di ket entero a probinsia. Ket kas ama ti probinsia, ar-aramidenna ti amin a pagsayaatan ti umili. Isu a maawatanyo koma ni Papa, Mama. Addaakon iti ruar ti Kapitolyo. Manipud ditoy ayanko, makitak nga agruaren dagiti empleado. Iti saan nga agbayag, dagiti laengen guardia nga agbambantay ti mabati. Urayek a rummuar ti gobernador iti opisinana. Kalpasanna, ipatungpalkon ti plano ni boss. Nasken a mapatayko ti gobernador. Iti kasta, addanto manen kuartak. Ditoyak pay laeng nagpuestoak. Iti kasta, saandak a makita dagiti guardia. Hello, Renato. Hello, Elenita. Nakaawagka met. Pasensiakan no ita laeng a masungbatak ti awagmo. Nagmalmalem ngamin nga adda meetingko kadagiti government officials, kasta met kadagiti empleado, ken adu pay dagiti papeles a pipirmaak. No kasta, saanka pay a makaawid ditoy balay? Saan pay. Ag-overtime-ak. Isu a saandakon nga urayen iti anakta. Ngem Renato, rabiin. Adda itaka manen, Elenita. No ania manen ti mapampanunotmo, ipagarupmo nga amangan no adda dakes a mapasamak kaniak, ania? Tapno ibagak kenka, adda guardia ditoy Kapitolio, ken kaduak ti driver bodyguard-ko nga agawid. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Sige ngarud no dayta ti kunam. Agannadka iti panagawidmo, Renato. Ma'am, talaga met a nag-sweet ni Madam Elenita ken ni papayo, ania? Grabe ti kina-sweet-da. Sana all. Apay met a nakunam dayta, Tonyang? Nangngegko ngamin itay nga inawaganna ni papayo iti cellphone. Saan a makaidna ni Madam, agingga a saan pay a nakaawid ni papayo. Kasta talaga ni Mama. Uray idi maysa pay laeng a soldado ni Papa. Saan nga sumardeng nga agdandanag, agingga a saan a sumangpet ni Papa. Naimbag laengen, ma'am, ta uray maysa a soldado ti amayo, nasingpetkayo latta nga anakda. Ken uray isun ti gobernador ita, saankayo latta a nagbaliw, ma'am. Awan met ti rason tapno agbaliw ti ugalik, Tonyang. Saandak a pinadakkel da Mama ken Papa iti material a banag. Ken ti kangrunaan nga isursuroda kaniak idi bassitak pay, agbalinak kano a nasayaat iti padak a tao. Iti kasta, nasayaat met ti tratoda kaniak. Nalpaskon a napirmaan dagiti nagadu a papeles. Kalpasan ti nagmalmalem a trabaho, makaawidak met laengen. Apag-isu, Sabado inton bigat, awan trabaho. Isu a mabalinmi ti rummuar kadagiti aginak. Magnaakon nga umasideg iti ayan ti kotsek. Sigurado nga ur-urayennakon ni Elenita. Ha? Adda mangpalpaltog kaniak. Darasek laeng ti paltogko iti lugan. Naimbag laengen ta saanak a napuntaan. Saan latta nga agsardeng ti tao a mangpalpaltog kaniak. Daytoy met ti para kenka. Ha? Diak napuntaan. Nasiglat met ti loko. Ti sakak! Napaltogan ti sakak! Gob! Napuntaak! Saanmo a patayen dayta a tao. Nasken a makasaritak. Ti sakak, adun ti nagsayasay a dara. Dika agdanag, ta saanka a matay. Pangngaasiyo, Gob. Tulongandak. Ipandak iti ospital. Sige. Ipandaka iti ospital. Ngem iti maysa a kondision. Ibagam kaniak no asino ti nangbilin kenka, ta apay a kayatnak a patayen. Wen, Gob. Ibagak ti pudno kadakayo. Basta tulongandak la ketdi a maipan iti ospital. Ta ni, nasakiten ti sugatko. Apay nga inayabandak ditoy ospital, Gob? Ania ti napasamak? Adda nagpanggep a mangpatay kaniak idi agawidak koman manipud iti Kapitolio. Ngem saan a nagballigi a nangipatungpal ti planona gapu ta pinaltogan ti bodyguard-ko. Ania? Apay kano a kayatnakayo a patayen? Dayta ti maammoantayo kenkuana, apaman a mataming dagiti doktor ti sugatna. Ket kinunana kaniak a kayatnaka kano a makasarita, gapu ta ammona kano no asino ti nangpatay iti amam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatured, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatured. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naimbag laengen, ta saankayo a napuntaan, Gobernador. Imbag ta kaduayo ti bodyguardyo. Wen, attorney. Talaga a kayatnak a patayen daydiay a tao. Ngem naunaan ti bodyguardko. Isu nga adda ita ditoy ospital daydiay a tao. Ania ngata ti makagapu? Ta apay a kayatnakayo a patayen? Maammoantayo apaman a mataming ti doktor. Ket nakunana a kayatnaka kano a makasarita. Gapu ta ammona kano no asino ti nangpatay iti amam. Ammona no asino ti nangpatay ken ni Judge, ken no asino ti nangbilin kenkuana tapno patayennak. Urayentayo laeng a rummuar ti doktor. Kalpasanna, mapantayon iti ayanna. Agyamanak iti panangitarayyo kaniak ditoy ospital, Gob. Ita ta naagasankan. Mabalinnaka met siguron a makasarita. Asino ti nangbilin kenka a mangpatay kaniak? Ti sigud a gobernador. Ania? Dayta ti pudno. Saan a maaklon ni Boss Simon ti pannakaabakna. Isu a kayatnakayo nga ipapatay. Uray ti bomba a regalona para kadakayo, isu met laeng ti naggapuanna. Oh, diak impagarup a maaramid kaniak ti kastoy ni Simon. Ti pannakatay ti amak. Ammom kadi no asino ti akin-aramid? Wen, attorney. Ni met laeng Boss Simon ti utek iti napasamak iti amayo. Nakasaganaakon nga agtestigo maipapan iti madi nga aramid ti sigud a gobernador. Kayatkon nga ilinteg ti amin a nagbiddutak, sir. Maysa met a reporter ti umaw-awag kaniak. Ania ngata ti ibagana? Ah, ti nasayaat, sungbatak ti awagna. Hello? Wen, am-ammok ni Pinggoy. Ania? Napaltogan ket adda iti maysa nga ospital? Oh, saan a pudno ti bagbagana. Ta apay koma met a patayek ti gobernador? Kasta metten ti napasamak iti daydi Judge Custodio. Oh, awan ti madi nga aramidko. Agul-ulbod laeng daydiay a tao. No awanen ti damagem pay, nasaysayaat no putdentan daytoy a saritaan. Bye! Oh, ayupka, Pinggoy. Ayupka. Agsaganaka. Sika ti sumaruno a patayek. Traidorka. Oh, nasken a makapanawak a dagus ditoy balay. Sigurado a madamdama laeng, agsangpeten dagiti reporter. Kasta metten dagiti pannakabagi ti linteg. Oh, diak la ketdi kayat ti agpa-interview. Ken diak itulok a maibaludak. Diosko, naimbag la ketdin ta saanka a napaltogan, Renato. Kasta unay a danagko idi naammoak iti bodyguard mo nga addaka idiay ospital. Dika nagdanag, Elenita. Ti napateg, awan dakes a napasamak kaniak. Ammoyo kadi no asino ti akin-aramid iti napasamak kadakayo, Papa? Wen, Olga, iha. Awan sabali no di ni Simon. Ania? Ayup daydiay a Simon. Demonio! Ita met laeng, mapanen dagiti pannakabagi ti linteg tapno arestarenda ni Simon. Adu ti kaso a nasken a sanguenna. Gapu ta adu dagiti anomalia nga aramidna idi isu ti gobernador. Awanen, attorney. Gov, awanen ti sigud a gobernador ditoy balayna. Nalabit a naglibasen. Gapu ta ammonan ti mapasamak kalpasan ti panagsao ti maysa kadagiti taona. Kasaritatayo ni Pinggoy. Sigurado nga ammona dagiti dadduma pay a posible a papanan ni Simon. Sigurado dayta, Gov. Ala, mapantayo ngaruden iti ayan ni Pinggoy. Iti kasta, maammoantayo no sadino ti posible nga ayan daydiay a kriminal. Ania pay laeng ti ar-aramidentayo? Mapantayon. Iti kasta, awan masayang nga oras. Sigurado nga adda iti maysa a safe house ita ni Boss Simon. Mabalinko nga itudo kadakayo ti lokasion daydiay a safe house. Kabaelam kadin ti magna? Saan kadin a nasakit ti sugatmo? Kabaelak met, Teniente. Saan met unayen a nasakit ti sugatko. Ne, Gob. Adda umaw-awag iti cellphone-mo. Sino ngata daytoy? New number met. Hello? Renato. Simon? Ti kunam kadi ket matiliwdak. Pues, diak itulok a mapasamak dayta. Kayatko nga agkitata. Ngem dika mangitugot iti bodyguard-mo. Ken dimo ayaban dagiti pannakabagi ti linteg. Ibagak kenka no sadino ti pagkitaanta. Sige. I-text-mo kaniak no sadino ti pagkitaanta. Ta mapanak a dagus. Ania? Kayat ni Simon nga agkitakayo, kunam, Renato? Wen, dika agdanag, ta kabaelak a salakniban ti bagik. Ngem, Renato, delikado. Amangan no tuloyannakan a patayen. Ammom metten no kasano ti kinadakes daydiay a tao. Elenita, ikarik kadakayo iti anakta. Agsubliak kadakayo a sibibiag. Diak itulok nga adda dakes a mapasamak kaniak. Gapu ta ammok a kasapulandak dagiti umili. Please, Papa. Agan-annadkayo koma iti ipapanyo iti ayan ni Simon. Wen, iha. Agannadak para kadakayo. Addaakon, Simon. Tinungpalko ti imbagam a saanak nga agitugot iti bodyguard, ken awan kaduak a pannakabagi ti linteg. Nasayaat met ta nagtungpalka iti imbagak, traidor! Impaturongmo kaniak ti paltogmo? Ti kunam kadi, ket makapanawka pay ditoy a sibibiag? Pues, tapno ibagak kenka, daytoyen ti maudi nga aldawmo. Ngem sakbay a patayenka, kayatko pay nga ipakaammo a siak ti utek iti pannakatay ni Judge Custodio. Kasta met a siak ti nangregalo kenka iti bomba idi madama pay laeng ti kampania. No nakalasatka iti ima ni Pinggoy, saan itan, gapu ta gibbusak ti biagmo. Ba! Ania ti kayat a sawen daytoy? Simon Laksamana! Pannakabagi ti linteg dagitoy! Ingatom dagiti imam ket sumukokan! Oh. Dimon kamten ti lumaban pay! Ta amangan no dakdakes pay ti mapasamak kenka! Sige! Tiliwenyon daytoy a tao! Kamaudianan, natiliwka met laengen, Simon Laksamana. Maikkan metten iti hustisia ti pannakatay ti amak. Sigurado a malungsotka iti pagbaludan, gapu ta adu ti kaso a nai-file kontra kenka. Dika agpakpakasiguro, Attorney Randy Custodio. Gapu ta amangan no makaruarak pay ditoy pagbaludan. Ket no bilang ta mapasamak dayta, agsaganakayo ken ni Renato. Dakayo ti isarunok a patayen. Naturedka latta nga uray no nakabaludkan. Para makita no makaruarka pay ditoy pagbaludan. Saan a gapu ta adu ti kuartam, ket magatangmo metten ti hustisia. Kas iti amak, adda latta dagiti tao a saan a mabayadan ti prinsipioda. Agyamanka, ta maysaak nga abogado. Isu a saanka a patayen. Ken maysa, saanak nga utek kriminal a kas kenka. Ayupkayo ketdi amin! Addanto ti aldawyo kaniak. No bilang ta makaruarak ditoy, agsaganakayo. Gapu ta patayenkayo amin! Boss, pasensiakayon no imbagak iti pangukoman ti amin a madi nga aramidyo. Naamirisko ngamin nga adun dagiti basol a naaramidko gapu ta nagtungtungpalak iti amin a pagayatanyo nga uray no ammok a dakes. Pinggoy. Boss, saan pay a naladaw ti amin para kadakayo. Agbaliwkayo koman. Agkiddawkayo iti pammakawan iti Dios kadagiti amin a nagbasolanyo. Ta uray siak, kasta met ti aramidek, boss. Sumardengkan, Pinggoy. Dimo ammo ti bagbagam. Ala, panawannakon. Diak kasapulan ti kasarita. Kayatko ti agmaymaysa. Panaw! Wow! Papa! Adda manen kabarbaro nga awardyo kas gobernador. Congratulations! Agyamanak, Olga, iha. Saan laeng a maysa ti awardna, no di ket dua, iha. Wen ngarud, Gob, agasenyo. Champion of Good Governance Award ken Governor's Excellence in Public Service Award dagiti naawatyo. Ay na, dakayon a talaga ti best governor, sir. Saan laeng a best governor, best general, best husband, ken best father pay. Husto man la dayta a panangpaspasablogyo kaniak. Awan kuarta a mayawatko kadakayo, ania? No awan kuarta a mayawatyo, o di, mangantayo laengen iti maysa a nalatak a restaurant. Libreyo metten a kadakami, Papa. Oo, sige. Awan parikut iti dayta. Mangantayo ngarud idiay restaurant. Talaga a dakkelen ti nagbaliwan toy probinsia, Gob. Sipud dakayo ti nagbalin a gobernador. Awanen dagiti maiparit nga agas. Adun dagiti pasilidad para iti public schools ken public hospital. Saan la dayta, pimmigsa pay ti turismo. Maragsakanak gapu ta in-inuten a dumurdur-as ti probinsiatayo, attorney. No saan a gapu iti suporta dagiti umili, saanko koma met a maipatungpal dagiti platapormak idi agkamkampaniaak pay laeng. Adayo pay laeng ti eleksion, ngem adun ti sayangguseng a maipadpadamag maipapan kadakayo, sir. Adda dagiti mangibagbaga a planoyo kano ti tumaray iti nangatngato a posision. Diak pay la kayat a panunoten ti maipapan iti eleksion. Kayatko nga ipamaysa ti trabahok para iti pagsayaatan ti entero a probinsia. Kumustakan iti pagbaludan, Simon? Kastoy, marigrigatanak gapu iti sakitko. Addaanakon iti kanser. Ket tunggal kasapulan ti ipapanko iti ospital, adda latta dagiti pulis a mang-escort kaniak. Anian daytoy a nagbanagam, Simon? Sinayangmo ti biagmo gapu laeng iti turay a naipaay kenka. Agbabawiak man. Ngem naladawen ti amin para kaniak. Basolko no apay a kastoy ti nagbanagan ti biagko, Renato. Naturedak nga agpayso. Ngem diak inaramat dayta a kinatured para iti pagsayaatan dagiti tao iti aglawlaw. Impagarupko no kuarta laeng ti napateg ditoy lubong. Ania ngay ngarud? Talaga a kasta laeng ti biag? Ti napateg ita ket naamirismo dagiti biddut nga inaramidmo. Ket tunggal oras nga ipaay ti Dios kadatayo, aramidentayo koma iti kinaimbag. Apay daytoy a sabong nga awitmo, Randy? Para ania daytoy? Sagutko para kenka, Olga. Ania? Ta apay met a sagutannak iti sabong? Apay kadi a sagutan ti lalaki ti maysa a babai iti sabong? Planom kadi ti agdaton kaniak? Awan met dakesna, saan kadi? Nabayagen nga adda panaggustok kenka, Olga. Diak la ngamin imbagbaga kenka idi. Gapu ta diak ammo no kasano. Abogadoka? Ngem dimo ammo no kasano a rugian nga ibaga ti panagdatonmo kaniak? Agpakadaka pay ken ni Papa. No bilang ta umannugot, o di makitanto no sungbatanka wenno saan. Apay a masapul pay laeng nga agpakadaka kaniak iti panagdatonmo iti anakko, Randy? Addaankayon iti husto nga edad. Isu nga uray no saanmon nga ipakada, basta dimo la ketdi pasakitan ti anakko, ha? Ta uray no maysaka nga abogado, saanka a kabuteng. Ikkarik kadakayo, sir. Diakto pulos pasakitan ti anakyo. Ala, saannak ngaruden nga awagan iti sir. Papa, kunamon kaniak. Gapu ta sigurado a sungbatannakan ti anakko. Ket no bilang agkallaysakayon, kamengkanto metten ti pamiliami. O, sige. No dayta ti kunayo, Papa. Ket agyamanak unay, gapu ta kayatdak a para iti anakyo. Umadanin ti panagkallaysayo ken ni Randy, Olga, iha. Saankanto metten nga agnaed ditoy balay. Ay, manmanodakanton a makita ken ni Papam. Kanayonkayonto latta a sarungkaran ken ni Papa, Mama. Gapu ta asideg laeng met ti balay ni Randy iti balaytayo. Olga, iha, no bilang agasawakayonton ken ni Randy, agbalinkayo koma a natured a mangsaranget kadagiti aniaman a pannubok a dumteng kadakayo. Ammom, idi maysaak pay la a soldado, ti kinatured ti maysa a nagbalin nga armasko a nangsango kadagiti kabusor. No saan a gapu iti kinaturedko, amangan no awanak koma met itan. Saanko koma a napadasan ti agserbi kadagiti umili. Ammok dayta, Papa. Ket dayawenkayo unay gapu iti dayta a kinaturedyo. Ken dayta met laeng a kinaturedna ti makagapu no apay nga inayatko iti kasta unay ni Papam, iha. Ni Mama talaga. Nagasatak a talaga. Gapu ta naaddaanak iti ama a natured ken ina a nasayaat ti panagpuspusona. Dagita a galad ket isurokto met iti agbalin nga anakmi ken ni Randy. Iti kasta, maaddaanto met iti napintas a masakbayan. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatured. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.